Je me souviens de cette soirée comme d'un rêve suspendu dans la fumée des années 90. Paris brillait d'une lumière humide et l'hôtel Coste résonnait de conversations mondaines. J'étais venu presque par hasard, fatigué de ces visages familiers qui ne disaient plus rien. J'avais 26 ans, une carrière déjà lourde sur les épaules et ce besoin de disparaître parfois dans la foule. Il était là, assis à une table un peu à l'écart, un verre de vin rouge à la main. Ses yeux semblaient observer le monde sans vraiment y participer. Quand nos regards se sont croisés, le bruit autour de moi s'est effacé. Ce n'était pas un coup de foudre, plutôt une reconnaissance silencieuse, comme si deux âmes fatiguées se saluaient sans mot dire. Il n'a pas parlé tout de suite. J'ai senti son regard suivre le mouvement de mes mains, la façon dont je faisais tournoyer la fumée de ma cigarette. Puis, il a souri d'un sourire presque timide, inattendu chez un homme qu'on disait rebelle, indomptable. Nous avons échangé quelques phrases banales sur la musique, sur le vin. Mais, sous cette banalité, il y avait une tension douce, un fil invisible qui nous reliait déjà. Quand il a ri, j'ai reconnu dans ce rire quelque chose de profondément humain, presque fragile. Et je me suis dit, voilà quelqu'un qui comprend le vertige d'exister. Cette nuit-là, nous avons marché longtemps, dans les rues, encore tièdes. Il m'a parlé de sa fille, de ses rôles, de ce besoin constant de fuir. Moi, je lui ai raconté la mer, les chansons écrites dans la solitude, les années où la célébrité m'avait volé la simplicité. Nous étions deux êtres blessés par la lumière, cherchant à nous réchauffer l'un à l'autre, sans nous brûler. Quand il m'a raccompagné devant ma porte, il n'a pas essayé de m'embrasser. Il a simplement effleuré ma main, un geste d'une tendresse rare. Je suis monté chez moi, j'ai ouvert la fenêtre. Paris dormait, indifférente, j'ai respiré l'air de la nuit en pensant à ce regard, à ce sourire qui semblait déjà me hanter. J'ai su alors, sans vraiment le vouloir, que quelque chose venait de commencer, pas une histoire de cinéma, mais une rencontre que le hasard avait préparée depuis longtemps. Il y a des instants où la vie change de couleur sans prévenir. Celui-là en fut un. Le lendemain, tout me semblait différent. Le monde avait la même forme, mais un ton plus doux, comme si la lumière, elle-même, s'était faite complice. J'ai chanté toute la journée, sans raison. Et le soir, son nom revenait, obstiné, dans le rythme de mes chansons. Johnny. Ce prénom sonnait comme une promesse et une mise en garde. Je ne savais pas encore qu'en le laissant entrer dans ma vie, je venais d'ouvrir la porte à la fois du paradis et du chaos. Mais à cet instant précis, tout ce que je voyais, c'était un homme au regard clair et la possibilité d'un amour à inventer. Les jours qui ont suivi ont eu le goût d'un été sans fin. Il est revenu à Paris pour me revoir, sans escorte, sans photographe, comme s'il cherchait à redevenir anonyme. Nous marchions souvent sur les quais, main dans la main, riant de la maladresse de nos silences. Johnny parlait peu, mais chaque mot semblait peser, chargé d'une gravité douce. Il aimait mon accent, ma réserve. Je découvrais chez lui une délicatesse que son image publique ne laissait pas deviner. Très vite, la ville devint trop petite pour ce que nous vivions. Nous avons cherché ailleurs un lieu à nous, loin du tumulte et des regards. Dans le sud de la France, à Plan-de-la-Tour, nous avons trouvé cette maison perdue parmi les oliviers, une bâtisse ancienne, aux volets bleus délavés, qui sentait la pierre chaude et le romarin. C'est là que nous avons inventé notre monde. Les matins sentaient le café et la terre mouillée. Les enfants couraient dans le jardin, leur rire s'envolait jusqu'aux collines. Johnny sculptait, peignait, grattait sa guitare sous le figuier. Moi, j'écrivais des chansons pendant qu'il préparait le dîner. Nous étions simples, presque invisibles, et cela me rendait heureuse. Je revois encore ces soirs d'été où nous restions dehors jusqu'à la nuit complète, les lampions vacillant autour de la table. Il me parlait de ses rêves de cinéma, de ses peurs aussi. « J'ai toujours peur de me perdre », m'a-t-il dit un soir, les yeux dans le vide. J'ai répondu « Alors perds-toi ici, avec moi ?» Il a ri, puis il m'a embrassé avec cette intensité tranquille qui n'appartient qu'aux hommes fatigués. Nous n'avions besoin de rien d'autre, ni de gloire, ni de promesses. Seulement de cet instant suspendu, entre la mer et les collines, nos vies se tissaient autour de petits riens. Les dessins d'enfants collés au frigo, les chansons écrites sur le coin d'une nappe, les anniversaires improvisés. Parfois, la presse se souvenait de nous, les photographes attendaient devant la grille, mais nous restions à l'intérieur, protégés par nos rires et nos silences. Je voyais en lui un homme apaisé, presque humble. Il m'appelait « mon paradis » avec un sourire tendre,
et un brin d'ironie. Pourtant, au fond de moi, je savais que ce bonheur avait quelque chose de fragile. Johnny portait en lui une mélancolie que même la douceur de la Provence ne pouvait dissoudre. Par moments, je le voyais s'éloigner du regard, comme si un autre monde l'appelait. Je ne disais rien. Je le laissais partir dans ses pensées, en espérant qu'il reviendrait. Et il revenait toujours, les mains couvertes de peinture, le sourire un peu coupable. Ces années furent notre refuge. Une parenthèse d'or dans le vacarme du monde. Je croyais qu'elle durait toujours, que la beauté suffisait à retenir la vie. Mais les plus beaux paradis sont aussi les plus vulnérables. Un jour, sans que je m'en aperçoive, le vent a tourné. Le vent du large a soufflé d'Hollywood jusqu'à nos collines, emportant peu à peu la paix que nous avions bâtie. Quand Johnny a accepté de reprendre son rôle dans Pirates of the Caribbean, j'ai su, sans qu'il le dise, que quelque chose allait changer. Je l'ai vu faire sa valise, ses mains hésitant sur les chemises, comme s'il craignait déjà l'absence. Il m'a promis de revenir vite, que ce n'était qu'un tournage, qu'il détestait les hôtels, les tapis rouges, les fêtes sans âme. Je l'ai cru, ou plutôt j'ai voulu le croire, mais au fond je sentais que la mer était en train de nous séparer. Les mois ont passé. Le téléphone sonnait tard, souvent à des heures floues. Sa voix me paraissait lointaine, étouffée par la fatigue, par le bruit des studios et de la gloire. Les journaux s'emparaient de lui, en faisaient une icône, un mythe. Et moi, dans ma maison du Sud, je devenais une ombre discrète, celle qui attend. Je continuais d'écrire, de chanter, d'élever nos enfants. Je voulais que tout paraisse normal, que leur père reste un héros dans leurs yeux. Mais la nuit, lorsque tout dormait, je me surprenais à parler à la lune comme si elle pouvait me le ramener. Il revenait parfois entre deux tournages, chargé de cadeaux, de sourires et de fatigue. Nous nous retrouvions comme deux étrangers qui se reconnaissent à peine. Il me disait « Paris me manque », toi aussi, mais son regard restait ailleurs, tourné vers des images que je ne pouvais pas atteindre. Je voyais dans ses yeux cette lueur étrange, celle des hommes qui appartiennent à trop de monde. Je l'aimais encore, mais je savais qu'il s'éloignait lentement, inévitablement. Un soir, dans le salon éclairé à la bougie, je lui ai demandé « Es-tu heureux là-bas » Il a haussé les épaules, a bu une gorgée de vin et m'a répondu « Je ne sais plus où je suis heureux ». Ces mots m'ont transpercé. Le silence qui a suivi valait mille adieux. Les rumeurs commencèrent à se glisser dans les magazines. Soirées arrosées, visage inconnu à son bras, confidence d'actrice. Je feignais de ne rien lire. Le monde voulait des drames, des fissures, des larmes. Mais ce qu'il ignorait, c'est que les drames les plus profonds se déroulent dans le silence d'une chambre où deux âmes ne se comprennent plus. Je continuais de chanter, mais ma voix changeait. Elle portait ce tremblement discret qu'ont les cœurs fatigués. Dans mes chansons, il y avait son ombre. Et même quand je montais sur scène, je cherchais son regard dans la foule, alors qu'il n'était plus là. C'est à ce moment que j'ai compris que le plus grand danger pour un amour n'est pas la trahison, mais la distance, celle qui s'installe doucement, sans bruit, jusqu'à transformer l'autre en souvenir vivant. Les années 2010 furent celles du silence. Ce silence lourd qui s'installe entre deux êtres qui se sont tout dit. Johnny vivait désormais presque toujours de l'autre côté de l'océan. Je voyais son visage dans les magazines, ses yeux fatigués, ses gestes un peu perdus. Moi, je restais en France, à Paris, puis à la campagne, essayant de préserver les enfants du bruit de nos absences. Nous ne nous disputions plus, il n'y avait plus rien à défendre, plus rien à prouver, juste cette impression que nos chemins s'étaient doucement détachés, comme deux branches qui dérivent sous le même courant. Je me souviens d'un soir de février. Il était revenu, pour quelques jours. La maison sentait le bois brûlé, la pluie contre les vitres. Il s'est assis en face de moi, sans mots, les mains jointes. J'ai préparé 2 tasses de café, comme autrefois. Nous avons parlé des enfants, de musique, de choses neutres. Puis le silence a repris sa place. Il m'a regardé longtemps, puis a murmuré « Je crois que je t'aime encore, mais différemment. J'ai senti les larmes monter, mais je n'ai pas pleuré. » J'ai simplement répondu « Moi aussi, mais je ne peux plus te suivre. » C'était la première fois que nous disions la vérité sans chercher à la rendre belle. Aucun cri, aucune porte claquée, seulement une tristesse tranquille. Le lendemain, il est parti tôt, laissant derrière lui une odeur de tabac froid et un carnet à moitié rempli de dessins. J'ai tourné les pages et j'y ai trouvé un croquis de moi, assis au piano, la tête penchée. En dessous, il avait écrit « Still my home ». Les semaines suivantes, j'ai essayé de continuer à vivre comme avant.
Mais la maison sonnait vide. Chaque bruit me rappelait son absence. Le grincement d'une chaise, le vent dans les volets, les pas d'un homme qui ne reviendrait plus. Les enfants posaient des questions. Je répondais avec des sourires rassurants, inventant des excuses à chaque départ. On apprend vite à jouer ce rôle-là, celui de la femme forte, de la mère immuable. Pourtant, la nuit, la façade s'effondrait. Je restais des heures à écouter nos chansons, à relire ces lettres. Un jour, j'ai compris qu'aimer ne suffisait pas toujours, qu'il faut parfois savoir lâcher la main qu'on tient pour ne pas la briser. J'ai pris ma guitare, j'ai écrit une chanson. Elle s'appelait « Le silence des cœurs ». Elle parlait de nous, de ces amours qui meurent debout, dans la dignité. Quand je l'ai chantée pour la première fois, j'ai senti un apaisement étrange, comme si la musique avait pris sur elle une part de ma douleur. Ce fut la fin d'un chapitre et le début d'une longue traversée. Après la tempête, il y a toujours ce silence étrange, celui qui ressemble à la paix, mais qui n'en est pas une. Les années ont passé, lentement, avec ce mélange d'absence et d'habitude. Johnny et moi ne parlions plus beaucoup, sauf pour les enfants. Chacun suivait son propre chemin, tâchant de réparer les fissures à sa manière. Lui, dans les films, les tournées, les excès que la presse ne cessait de grossir. Moi, dans la musique, dans les mots, dans ce besoin de reconstruire un équilibre autour de ma voix. J'ai recommencé à écrire, d'abord timidement, comme si je devais réapprendre à respirer seul. Love Song est né de ce vide-là, de cette solitude apaisée qui suit les grands bouleversements. Dans le studio, je chantais sans pleurer, mais chaque note portait une trace de ce que nous avions été. Je ne voulais pas raconter notre histoire, seulement en retenir la lumière. Parce qu'au fond, malgré tout, je ne regrettais rien. Nous avions vécu intensément, follement, et c'était déjà beaucoup. Parfois, les souvenirs revenaient sans prévenir. Une odeur de cuir, une chanson de Tom Waits, un rire entendu au détour d'un café. Alors tout se rouvrait l'été. Les enfants petits, les nuits à la campagne, le son de sa guitare, sous la pluie. Mais au lieu de la douleur, c'était une douce nostalgie qui m'envahissait, presque tendre. J'avais appris à aimer le manque, à le considérer comme une forme de fidélité. Les médias parlaient souvent de lui, de ses démons, de ses procès. Je ne disais rien. Les gens me demandaient si je le soutenais, je répondais « Je lui souhaite la paix ». Et c'était vrai. Nous avions été trop proches pour nous haïr, trop mêlés pour nous oublier. Quand on a partagé le silence, les nuits, les regards qui devinent avant les mots, il reste toujours quelque chose, une fraternité invisible. Je me suis mis à peindre un peu, à photographier. J'ai trouvé dans ces gestes un moyen d'habiter le présent. Les enfants grandissaient, leur rire remplissait les pièces que le passé avait vidées. Je les regardais et je voyais en eux la meilleure part de nous deux. Le reste, les blessures, les regrets, s'effaçaient lentement. Un soir d'hiver, seul dans mon appartement parisien, j'ai ouvert une vieille boîte. À l'intérieur, il y avait des lettres, des photos, un dessin froissé, je les ai regardés longtemps. Puis j'ai tout remis en place, sans tristesse. Le temps n'avait pas effacé notre histoire, il l'avait simplement rendue supportable. J'ai compris ce soir-là que certaines amours ne se terminent pas. Elles se transforment, changent de forme, d'espace, mais continuent de battre, quelque part à l'abri du monde. Les années ont filé, douces et rapides, comme une chanson qu'on croit connaître par cœur, mais dont les paroles changent à chaque écoute. Aujourd'hui, je vis près de la mer, dans une maison simple, entourée de silence et d'odeurs salées. Les enfants sont grands, ils rient fort, ils vivent sans se retourner. Parfois, quand la lumière tombe sur l'eau, je me dis que j'ai enfin trouvé la paix, ou du moins une forme de calme qui lui ressemble. Pourtant, il suffit d'une chanson à la radio, d'une photo oubliée dans un magazine, pour que tout remonte. L'autre jour, en feuilletant un journal, j'ai vu son visage. Johnny, les cheveux gris, le regard apaisé, on disait qu'il revenait au cinéma, qu'il jouait un roi blessé dans un film tourné en Europe. J'ai senti un sourire me traverser sans que je le veuille. Il avait l'air fatigué, mais vivant. Et c'est tout ce que je pouvais souhaiter pour lui, la vie, malgré tout. Le soir même, j'ai mis un disque, un vieux vinyle de Jacques Brel, la chanson des vieux amants. Les premières notes ont envahi la pièce. Et soudain, j'étais ailleurs, ramené à cette maison du Sud, au rire, à la poussière dorée sur sa peau. J'ai fermé les yeux. Sa voix résonnait encore quelque part en moi, mêlée à la mienne, comme une empreinte indélébile. Il fut mon chaos et ma lumière, mon naufrage et mon abri. Je ne cherche plus à comprendre pourquoi certaines histoires s'achèvent sans se terminer.
Nous avons simplement cessé d'être ensemble, mais nous ne nous sommes jamais vraiment quittés. Chaque amour laisse en nous une trace invisible, une respiration qui continue après le silence. J'ai aimé cet homme avec tout ce que j'étais, et peut être que cela suffit pour donner un sens à une vie entière. Le temps n'efface rien. Il apprend seulement à vivre avec ce qui ne s'efface pas. J'ai compris que l'amour n'a pas besoin d'être vu pour exister, ni d'être sauvé pour demeurer vrai. Il suffit qu'il ait vécu, intensément, honnêtement. Aujourd'hui, quand je monte sur scène, quand ma voix s'élève, je sens encore un peu de lui dans chaque note, dans chaque souffle. C'est pas de la tristesse, c'est une reconnaissance, celle d'avoir traversé le feu et d'en être sortie vivante. Parfois, le soir, je m'assieds sur la terrasse. Le vent joue dans mes cheveux, les vagues murmurent au loin. Je pense à lui, quelque part dans un autre fuseau horaire, peut être en train de dessiner, de rire ou de rêver. Alors je ferme les yeux et je murmure, presque pour moi-même, merci, parce que sans lui je ne serais pas celle que je suis. Et la mer, complice, m'apporte en retour un écho que seul le cœur sait entendre. Vanessa Paradis raconte, à travers la mémoire et la douceur du temps, son amour intense et fragile avec Johnny Depp. De Paris à la Provence, de la lumière au silence, ils ont connu la passion, la distance et la séparation sans jamais se perdre vraiment. Les années ont transformé leur histoire en souvenirs apaisés, en traces indélébiles de tendresse et de douleur mêlée. Aujourd'hui, Vanessa vit dans la paix, consciente que l'amour n'a pas besoin d'être visible pour exister. Ce qui a été vécu reste vivant, comme un souffle discret dans la musique du temps.